Mek Rosalie, like, mi nuh even know which name fi call it, but weh unu know her as Rosalie June, mi cyaan believe seh this, yuh know how TikTok people dem stay. Yuh know how di internet stay, and yuh come pon it, come seh this all over again. Defend Rosalie. Who yuh a try seh yuh a defend, yuh know? A troll him a troll, of course, but him nah mek it no better fi who yuh a defend, because memba seh it is out there seh di woman put money pon mi head. Look, gyal, mi nuh really waan get upset, yuh know. Mi nuh really waan get up, mi nuh really waan get upset pon her. Mi nuh waan get upset inna chat. Honest to God, mi nuh waan get upset, cause mi a tell yuh seh dem a people yah weh it come like mi nuh know wah wrong wid dem or mi nuh know, mi nuh know, mi nuh know, but mi waan fi know seh yuh a 18-year-old. Okay, boom, viewers, welcome back to the channel. Subscribers, you already know the thing set. We're blessed. You also know the story incomplete if mi nuh deh pon the beat, and as you can see pon the screen, it was all good a week ago, my peeps. It was all good a week ago when Rosalie's family from the ghetto come and visit her in her new house inna the suburbs while she did deh pon the big yacht. Yuh see mi a seh, I know we seeing the said sister, the said sister that Rosalie said, you know, Jakes did the unthinkable to, is singing a different tune, saying Jakes never do dem things deh, and she nuh know why Rosalie woulda forward and seh dem things deh. You know what I mean? That she's breaking fi her side of the story. You know what I mean? But you know Rosalie wasn't going to let that slide. You know what I'm saying? So you're going to hear from Rosalie too at the end. And as you can see, this thing with Jakes and Rosalie is not going to end good, you know. And nobody's going to win because Rosalie basically give up on the kids. She said the CDA winner can come take them. Yuh see mi a seh, so now she nuh have nothing to lose, and she want Jakes to lose everything. So, boy, people, just like and share the video from now on all social media platforms, and let's hear wah gwaan fi nuh to gwaan, yuh see mi? Come yah so, pon di media, mi nuh really waan come do this all over again, like, come talk, like, mi mean all over again, mi mean, like, come talk mi story, like, this a, bredda, this a my story, this a things weh mi go through, bro. All now, mi really and truly cyaan believe seh mi sister, June, mek Rosalie, like, mi nuh even know which name fi call it, but weh unu know her as Rosalie June, mi cyaan believe seh yuh really, like, mi never really waan seh it to yuh when mi did deh, yuh know. Probably a wonder why. Or when yuh see that video, yuh probably a wonder why she never seh it, just seh it to mi when mi deh right deh so. Girl, mi know yuh stay and all a that, and yuh know, mi nuh really waan di bagga bagga, because mi just waan keep mi and yuh relationship alright and nice, and yuh know, cause yuh a mi sister, and as mi seh, I love yuh. Yuh see mi, so mi waan keep relationship inna one piece. So that's why mi never really seh nothing to yuh, but it been deh pon mi brain, yuh see mi? I seh, yo, mi cyaan believe yuh really come pon this. Yuh know how TikTok people dem stay. Yuh know how di internet stay, and yuh come pon it, come seh this all over again. But this mek mi all stop go a school. Mi stop go a school from inna grade 10, all because a di video and all a that. Yuh see mi? Di video, Jakes never inna di video, no video at all. Mi and Jakes never yet have sex, never will have sex, never inna no sexual intercourse. Jakes is more like a bredda to mi. Yuh see mi? Jakes a di bredda weh mi never have. We can talk bout anything, can seh anything to him, be blunt, be who mi waan, yuh know, just be mi. So, yuh know, mi and him have a bond, mi and him really have a bond. So that's why all di voice recording weh come up weh deh yah, yuh know, mi hear shit like dem a seh, yo, what kind of conversation that mi and him a have? Mi and him close, bredda. Mi and him, sorry, mi and him really close. So yeah, we have understanding, we can talk bout literally anything. Mi nah go get down inna details weh we a go talk bout, we did a talk bout. Unu can run, go follow mi page, Lammy Dot, just Lammy Dot. Yuh see mi? So unu can follow it, mek mi get 1,000 followers, please and thanks. Yuh see mi? When I reach 1,000 followers, then mi get down inna all a this. And again, di video weh come out wid mi was not Jakes. It was Miguel, mi auntie baby father. Yuh see mi? Not mi sister baby father. Mi and Jakes never yet have sex before, never will, Never inna no sexual intercourse. None a dat. So unu please stop. And please, mi a beg unu. If unu waan comment, unu waan comment, unu go over di screen recording page and go comment, not under my profile. Please, do not comment certain things underneath my profile, 'cause mi nuh waan haffi block and delete and all dat. So yuh know di ting go, Rosalie crash out and seh Jakes page dem and all a these tings, yuh know, fi have come do one video right up inna di morning. So let's hear wah a gwaan. Likkle gyal, mi nuh really waan get upset, yuh know. Mi nuh really waan get upset pon her. Mi nuh waan get upset, yuh know, chat. Honest to God, mi nuh waan get upset 'cause mi a tell yuh seh dem a people yah weh it come like mi nuh know wah wrong wid dem or mi nuh know, mi nuh know, mi nuh know, but mi waan fi know seh yuh a 18 year old. So, a lie dem a tell, a lie di people dem a tell pon yuh. Mi waan know how wicked she be. Mi waan know if yuh a one wicked gyal. Yuh see, mi waan yuh come out, come swear pon yuh likkle son life weh yuh have. Seh Jakes never fuck yuh yet. Dat mi waan. And so yuh come out, come swear pon yuh son life, seh Jakes never fuck yuh yet. Mi, Rosalie, know what exactly to do. Mi know, mi waan she come out, mi waan she go and come realize seh, yuh know, everybody a look platform. Everybody a look platform. Everybody a look platform. Everybody a look platform. Well, I seh everybody a look platform. And memba mi nuh live a Seaview. And memba mi nah come over here fi mi own a back and forth. And yuh so quick yuh mama crash like program. It so quick yuh mama crash like program. Everybody a look platform and mi nah come out come do no back and forth wid unu. Mi waan when yuh get yuh followers and yuh click yuh live, mi waan yuh swear pon Jamari life seh Jakes never grind yuh yet and di argument done. Yeah. Dat mi waan yuh do. Mi waan yuh swear pon yuh son life seh him never grind yuh yet. 'Cause mi can swear pon Shanchan and Barbara life seh Jakes fuck yuh, Miguel fuck yuh, or yuh auntie fuck yuh. Mi can swear pon mi pickney dem life. Mi swear pon Shanchan and Barbara life seh Jakes fuck my sister, Miguel fuck her, all her auntie fuck her. Wid dildo. So mi nuh know wah yuh think, likkle gyal. Mi can swear pon my two pickney dem life. Seh dat as if yuh seems. Yuh just come on and get gift and have money. Di gyal a one wicked bloodclaat gyal. She tell mi seh she a go a bloodclaat country, yuh know. She tell mi seh she a go a country, yuh know. Go sell pussy. And mi seh to her seh, mi don't waan yuh go nowhere. Go sell no bloodclaat pussy, because inna Melissa, yuh, di one weh Jakes a fuck, have a fuck weh name Ali, and one next one go a country. Go sell pussy down deh and trap down deh. A bulla unu a nyam, so unu meet man. Inna Melissa, mi seh, countryman a countryman weh wi hold yuh when yuh nuh waan do certain things dem, cut yuh throat and throw yuh a bush. And dis country people nah give up people dat dis kind a town yuh deh. And mi tell likkle stinking gyal seh mi don't waan yuh sell no pussy. Come, mi a give yuh 20 grand. A so she deh a mi yard. A so she deh a mi yard yesterday. A so she deh a mi yard. She seh mi she travel a country go work. Pass it to me. And a pussy dem sell. She and di next one name Ali weh Jakes a fuck. A pussy dem sell, have one bag a man. Mi seh, girl, mi nuh waan yuh do dat. Yuh young. Come, mi give, how much money yuh want? She seh she want $20,000. Mi give her it. And yuh blood, yuh see yuh gyal? One, two, no man. Charge him, mi not even a go go. Mi di man stay wid him pickney. Mi nah bother go no session. Because it's a continuously, it's a something weh nah go done. It always gonna be something. So, yuh see, in order fi mi get rid a unu, mek di man stay wid him pickney. Mi nah go no CDA session. Any session mi a go, mi lawyer haffi call mi and seh, "Rose, we are going to court to so and so." CDA people, dem bother call mi 'cause mi nah go. Give him to him. Give him, give di pickney dem to him. From dem alright, mi will live. Mi nah do no session. I am finished. Mi nah do no back and forth. Mi sick and mi tired of it. Mouth deh deh? Excuse me? That's gross. Unu nasty so. Unu a nastiness. Likkle gyal, yuh a nastiness. Because if yuh waan come tell social media seh, oh, Jakes Evergreen, yuh auntie man fuck yuh, and yuh allowed it, so yuh a nastiness. So I don't know what you are trying to come and tell people seh. One did and one did and one didn't, so yuh a try save one good grace to di media because him tell yuh to do it and a try fi sink one weh dead. Yuh a nastiness. It has proven it's a cover up story. Who have sense? Mi a talk to di one weh have sense. When I look down at di story deep, 'cause she seh, yuh know, Jakes is, oh, Jakes is like a brother to me, and I love my sister, and Jakes didn't do nothing to me, but he never did, but di other one did. Look at weh yuh a seh. Unu nuh done school, yuh know. Unu nuh done school. Unu nuh done school, so unu nuh talk, unu nuh have no sense. Better yuh just shut yuh mouth. Because what you are trying to tell me that one did and one didn't, you allowed, you are di one weh yuh seh do it, you allowed him to do it. So you're still a nasty, and yuh auntie man. So you're still a nastiness. And dead can't tell di tales. So any way yuh waan put it, likkle gyal, yuh a nastiness. 'Cause I don't know weh yuh seh yuh a do. Di fool nuh fuck. Di fool, yuh a fool. 'Cause if mi ever come, oh, one did, but one did, but one didn't. All yuh do a save fi him face, 'cause him coulda page yuh early, early this morning, 'cause mi know him stay. Him coulda wake up early, early this morning and seh yuh need fi go over social media and mek a video and tell di people dem seh, mi nuh involve inna it. Mi know exactly weh him stay. Rosalie, mi know exactly weh him stay. Him page her. Him go over TikTok, go mek a video and seh, mi nuh involve inna it. Yuh a sit in my couch yesterday and look straight into my eye and seh, a pity not yuh nuh know who Jakes be. And yuh come, yuh mek video. Mi nah argue wid di Mama Sue, Kim Sue, Taylor Miller Smith. Unu can't, mi, chat mi. When mi see dem, mi run, mi nah look pon unu. Mi haffi come talk di truth. Yes, it happen. At dat time, mi did young and waan nuff up miself and it happen. Di truth had set us free. All yuh baby father know seh Jakes used to fuck yuh. All Butcher know seh Jakes and di whole a dem used to fuck yuh. So mi nuh know wah yuh a do. You told him that. He knows. So what kinda flip, what kinda scripture yuh a come flip yah so? We want to be your words against mine. No, mama. You're nasty, and I will always hate likkle gyal, mi nuh like yuh. You have proven to me twice why mi fi hate yuh like poison. And when unu drop down inna hole, when unu drop down inna one hole, unu just drop down inna it, unu nasty piece a shit. You, your mama, everyone, you, your mama, everybody inna unu family. Yeah. 'Cause unu like money. 'Cause mi remember one day, mi and my mother argue over a boot. Dem time mi a work a collection service. And di woman mumble it slowly underneath her voice. When mi seh to her, seh, "Mama, yuh nuh fuck fi money." She seh to mi, seh, "That's why yuh baby father waan gi mi $1,500 fi fuck mi." Why? Lord God, mi seh, "Father God, God buss mi up and blind mi, so fi eye mi a tell." Mi seh, "Mi swear pon mi two pid life." Di woman seh, "That's why yuh baby father waan." Mi seh, "I swear pon Shanta Beckford life and Barbara Beckford life." Di woman seh, "That's why Jakes waan gi her $1,500 fi fuck her." So mi seh to him, him run down di woman round di own scheme, 'cause wah? Him will bad dem up. And they're afraid of him, 'cause him will bully dem. So I know a bully him bully yuh, fi yuh mouth change. Memba, mi nah go bully yuh, yuh know. Memba, mi nuh have no condemnation a nyam. Cause mi nuh care weh yuh come pon social media come tell di world. Mi nah buy it. Because him tell mi seh him fuck yuh. Whole a unu, I not buy no story. Unu can, him tell mi out a him mouth seh him fuck unu. The evidence is there. A text message, he send yuh a text message to get yuh pussy wet, him a come. Yuh, a dat number deh yuh have. Get yuh pussy wet, mi a come. And dem time deh yuh a 14. Dem time deh yuh a 14. So Jakes a fuck yuh at 14. Everybody know. It did stink inna Seaview. All pon di mix up site it did deh. Wow, wow, wow. People, this is not going to end good. As you heard already, Rosalie gave up on the kids, so nobody's going to win. So, Jake, you better protect yourself. But mi will continue to update unu throughout the day. So do the right thing and like, share, comment, subscribe. Hit the notification bell to be notified when I drop the latest. Bless.